Mone Amalawi lero pa 22 April tipatsane moni. Sindikufunsani kuti muli bwanji because ndikudziwa kuti palibe ali bwino, palibe angayankhe zoti ali bwanji ndi anduna ma directors ma PS ndi ku State House kumeneko ndi nthawi zonse amakhala ali bwino. Sakudziwa mtengo wa mafuta mpaka lero koma Amalawi ambiri okay, koma chimene ndimafuna kuti ndigawane nanu ndi pamudzi pano pakubedwa. Pamudzi pano pakubedwa mdziko muno tili ndi golidi. Golidi opitilira 200 kg, mabelo awiri opitilira kulemera kwa mabelo awiri a fodya. Golidi ameneyo tinaye mdziko muno. Ndiye golidi ameneyo wakhala ali ku Reserve Bank kuchokera mchaka chimene adayamba kumagulidwa ndi Reserve Bank. Koma anduna alipo pano a finance amwanamveka pamodzi ndi mulamu wawo amene amagwira ntchito ku Reserve Bank iko, wachiwiri kwa Reserve Bank governor Amathanga, komanso asweni awo amene ndi nduna ya za energy. Akazi awo Amathangawo limana limene lapangana kuti tsopano golide uja amugulitse. Akuti tilibe forex mdziko muno ndipo peza tilibe ndalama zakunja tigulitse katundu ameneyo. Nkhani kuyikamba ngati yocheza, koma ndiyenieni amene muli nalo khobidi mukhoza yang'ana newspaper ya lero ya Nation ayilembaso kuti boma lufuna kugulitsa nkhokwe yonse ya golide imene nayo ku banki yathu yayikulu. Ndikutengeni pambuyo masabata awiri apitawo anatuma namiwa kuti ayishoshe. Mwachidwe ndikuona kuti boma ili zimene likumachita, zimene lufuna kuchita wiki yamawa muzidikira kaye namiwa akapanga press conference. Mafuta asanakwere namiwa adapanga press conference nkunena kuti boma likhoza kweza mafuta chifukwa cha nkhani ya ku Irani. Wiki yamawa yake boma lidalengeza kuti mafuta akwera. Wiki yatha anamiwa anapangitsa press conference yonena kuti boma ndimene zinthu zavutira muligulitse golide. Wiki ino boma liutero kuti likutsatsa golide uja. Mukhoza kupeza kuti akumantumidwa. Tili pa dzina la namiwa lomwelo ndikuwuzeni chimene chikuchitika mdziko muno. Mukaona ma-activist otchuka akumapanga audio nkutheramo osadzudzula zoti mafuta atsike mtengo, dziwani kuti siulere. Kunali mkumano umene ankweza lamba ndi achozi anapatsidwa ndalama 42 million kwacha ndi akuboma kuti aitane ma-activist onse awakhalitse pasi asayankhulepo zochitika za mdziko muno. Mkumano omwe unachitikira ku Blantyre aponda naso kumeneko malo mowapatsa ma 1 million, akulilongwe ndi kuzomba awapatsa ma 400,000. Wina amene ananama kuti amachokera ku Chiradzulo koma mu Blantyre anampatsa 300. Ena onse amapatsa ena ma 50,000, ena ma 100,000 malinga ndi mmene munthu okongolera kapena onyasira nkhope zili uku. M'malo mwa ma 1 million ndi ma 500,000 zathera kupatsana ma 400,000 ndi ma 50,000. But that's none of my business. Koma ndimafuna kuti mungadabwe mukamaona kuti omenyera maufulu anu onse ali chete ngakhale mafuta asowa. Uja amameta tsumba uyu otchedwa Kayatsa amayenda kuti apa katha masiku 17 tipanga mademo mwakuti wakatenga yake 12 million wagawana ndi anyamata ake awiri wapatsa ma 2 million iye watsala 8 million imene akunjoyera pakali pano sangakuzenizo zoti tupeka wati madamu tupeka wati meta sangapange. So Amalawi mmati mudziwa kuti muli pa umasiye
chimene mungakwanitse nkumatuma MP anu akakuyankhulire nizofunika kuyankhula koma osati omenyera maufulu ajaso akuyankhulirani iyayi. Golide amene amwanamveka afuna kugulitsa akungoti kumbutsa khalidwe la mwanamveka loti akakanika kuyendetsa chinthu amathera kutsatsa katundu wa boma. Adakanika kuyendetsa Malawi Savings Bank amwanamveka, banki yabwinobwino yokhala m'mabranchi dziko lonse idapezeka idagulitsidwa pa mtengo wa soya. Banki imeneyo m'malo moti apeze njira zopanga invest kuti banki iziyenda bwino monga mmene azawo anayipangira Malawi Entrepreneurial Development Fund MEDEF kapena kuti NIF, iwo adapezeka kuti ikulephera mpaka ngakhale ntchito ya iwo ngati CEO wa banki ya Malawi Savings idathera pomwepo. Phindu limene adapeza pakuthapa ntchitopo atagulitsa bankiyo adayambira ndale. Panopo si munthu wamba ndi khumutcha kundale, panopo afuna president wa 2030. Ngati nduna ya zachuma alepheranso kupeza chuma, amalonjeza August 28, 2024 adapangisa press conference imene adayankha modzi popa okhangati amadziwa zachuma nkuchita kunena kuti ife tikangolowa forex ndi ngambwe tuidziwa kale kokayipeza forex iyo. Adalonjeza Malawi zimenezo abwana amenewa amwanamveka. Koma pano kulowa kuwapatsa unduna go akanika kupeza forex ankhalira nagogoda kusaka ngongole forex yosapatsidwa mapeto ake apweteka anthu ndi zimisonkho kupereka zimisonkho zovuta kwambiri kwagwira ntchito mboma salary mpapepa la chabe ukaitenganso salary yosiyo kwana full tank ya Hilux. Mukhoza kuona kuti ndi nduna imene sifuna kuvomereza ikalephera mapeto ake imapeza njira zogulitsa. Ngakhale pakhomo kholo lomati zikangoti zavuta nkumakagulitsa katundu wa nyumba, nagulitsa matress, nagulitsa bedi, umandziwa kuti tsiku linawa adzagulitsa chakudya adzagonetsana ndi njala. Pakali pano amwanamveka unduna wakanika akutsatsa golide wakuti Reserve Bank, iwo ndi nsweni wawo mayi Mathanga komanso ndi amuna wa Mathanga amene ndi mulamu wawo ali ku Reserve Bank. Ndiye nchifukwa ndimanena kuti this chiyadzulo seko iwononga dziko. Simungakhale ndi mkulu wogwira ntchito mboma chief secretary amene ndi cousin wake wa Minister of Finance, nkukhala ndi Minister of Energy amenenso ndi cousin wake wa Minister of Finance, nkukhala ndi governor wa reserve wa banki yaikulu amene ndi mulamu wake wa Minister of Finance. Apa limana limodzi likuyendetsa dziko. Izizi nchifukwa takati kupempha kuna kuti Professor Peter Mutharika break the chain. Ndale zodalira kuti president asurvey iziphimbani sizithandiza dziko lino, sizithandiza dziko, sizithandiza. Chimene chikhalepo nchiona kuti munthu osauka azingosaukira tikati ukulukutika. Ife taima ponena kuti mafuta awo kayapezeka kasapezeka koma mtengo wake usakhalebe wokwera. Koma chomvetsa chisoni kumene kupita zinthu, mafuta awa pofika Juni akhala ali pa 15,000 per liter. Pofika Juni with the current trending ngati Minister of Finance ikhalebe limana lomwe loti munthu nsweni wake cousin chani mulamu ose kumakhala oti ali ki kuzachuma ki. Mudziwe kuti dziko lino likupita kumavuto. Dzulo president wa chipani cha UDF Atupele Muluzi watulutsa chikalata chomema kuti mmene lili dziko litufuna kugwirana manja, anthu ngati dziko tisayang'ane chipani, tisayang'ane kusiyana kwa mtundu, koma tikhale ndi collective effort nkuona kuti tipanga bwanji. President wa chipani cha DPP Dalitso Kabambe PhD nayenso wayankhulanso watulutsa chikalata ngati chomwecho, kusonyeza kuti aona kuti ngakhale anthu anzipani mwaomo akumva kuwawa kumene kwabwera chifukwa cha kulekelera kumene kulipo. Ndiye ndimafuna ndidandaulire kutsogoleri umene ulipo pano Professor Peter Mutharika. Chonde bwana,
ine sisapota wanu ndavomera koma I wish this country well. I wish you well bwana. Sunthani cheni sithandiza dziko. This seko this limana chiladzulo limana sithandiza dziko pwasulani. Simungawaike onse muki ndiye kuti zitanthauza kuti awa amunawo achotsa golide uja ampiritsa pansika ku Ministry of Finance ikagulitsa Ministry of Finance ikatenga ndalama zija kuzipereka kwa asweni awo ku Ministry of Energy akagule mafuta kogula mafuta aku akapita ndi awa pa chisuweni kabanja kamodzi kumangozungulitsana manja ndalama za dziko. You can't run a country that way. You can't run a country that way. You cannot run a country podalia kuti mudzituma namiwa akhalenga mukena kwa munamizire kuti amabungwe ndamene apempha kuti mupangeza kuti zakuti apa mungufuna munene ngati ife amabungwe ndamene tinakutumani kuti gulisani golide. Mwatina mizira kale kuti zone ngati amabungwe ndamene tinakutumani kuti kwezani misonkho. Mwana mizira kale kuti zone ngati ife amabungwe ndamene tinakutumani kuti kwezani mafuta. You can't run a country using limana kuti lidzinama ku dziko lonse. Ayi. Ine sondokakamira kuti musankhe anthu otsutsa boma. Sinachulepo kuti Sangana akabambe akhale finance minister, Sangana arupere akhale energy minister azikavana ndasiramu azake. No, sondokamba zimenezo. Sindukambapo muli ndi anthu konko wina asondamuona ati Professor Gadama ndi munthu wanu wa ku DPP konko wanena kuti akuchallenge kuti iyeyo akudziwa njira zimene in 11 days mafuta dziko munakhoza forex ikozopezeka. Bwanji Professor Peter Mutharika osayena kuti ukutero iwe ndikupatsa chabwino Minister of Finance produce results in 2 months ukapanda kubweretsa ma results azimene kuyankhula ndiyo munthu wanga wanchipane ndikumanga. Kusaina naye agreement in 2 months forex ikapandopezeka ndikumanga. In 2 months fuel ikapandopezeka ndikumanga. Dziko lonse nkuchitira umboni. Tione in 2 months akuti chani. What are we scared of? Kuti anthu amene akuchallenge kubwera pa ground kuti ali ndi ma solution osawapatsa ma solution tiwapanga embarrass bodza lawo lomwe tiwachitise manyazi dziko liwaone kuti ndi anthu onama. Enoki Chihana adakhala akunena kuti ali ndi ma connection amene akhoza kubweretsa fertilizer ndi fuel mdziko muno. Muli naye konko kuboma konko. Mai Jenny answer amunawo ndi aku Ghana nkumene kuli madolo odziwa nkhani za mafuta. Why can't we sit down and reconcile ourselves as a country? Ma statement tituwane na tupele ndikabambe acha ndi ma statement akulu. Kuti it's time we reconcile and heal as a country and sit ngapange bwanji. Why can't we do that? Kodi tafika poti tilipa udani otani oti simungamuitane chakwera ndi timu yake nkumfusa kuti kodi za jitu jizija munaziyamba zija chabwino. Ife rufuna tizipitirize munaziyambira pati munazirekeza pati. Ngati dziko chifukwa sitinganena kuti achakweraso akukondwera anthu ako amalembo sikuti agula fuel mochipa. He is ready to help. Koma people need an environment where they can be appreciated and not be feared kuti akufuna matsogolo pandali. So panopo whatever you are facing all of you abwere apapa. I swear sipata 3 months the country will be dry again. Because palibe ubale wabwino between the society and the 2-3 people you have in that government. Ndiye anthu apinda manja. Zimafunika ma connections, yufunika people who are connected. People who have connections. Sizo ngoti ayi uya amayankhula bwino amatere iyayi. So ndikamayankhula izi ndizimenezo akumatenga ndalama kupatsa makadeti adzinyoza pa Facebook adzinyoza komano chobvesa isoni kadeti iyo akamachoka ku office kwakeko akwera minibus. Akachokokala ndiye ndalama akumakwera minibus ifwa cannot afford fuel. Mwampasa 200,000 pamene kunyumba kulibe kalikose basi akutera kukwera minibus. Ine ndimembekeza kuti ndikayankhula chonchaka ndinyoza basi no apeza kuti fuel pa filling station yako ndi ochipa. No. So we need as a country to gang up kutsutsa maganizo amene boma likufuna kupanga amwanamveka asagulitse golide wa dziko. Golide wa dziko ngati akufuna amupange ngati chikole.
ngati chikole ngati pinyolo tikakongole ndalama kwina nkunena kuti tili katundu wathu ndi uyu ukufuna 400,000 sungatenge galimoto yako kukanena kuna kuti yonse ukaisiya timanena kuti ineyo ndili galimoto iyi ndibwerekeni 400,000 ikakhala kuti 400,000 yanu ndukanika kudza kubwezera ni ndalama mukhoza kudzalanda galimoto iyi ukudziwa kuti ndili nkuthekera kuti ndipanga izi koma tikufuna kugulisa golide chifukwa tikudziwa kuti tilibe kuthekera kuti we can generate ndalama mpaka mtsogolo. This is sad and very pathetic. And whatever the cartel is conspiring to steal this gold from Malawians. Malawi tidzakuza ni maina akangota agulisana. And Malawi tidzakumema ntipite pansewu. And akufuna kuba mmene anabera banki akufuna abe gold wadziko. Musalole Malawi kumene muliho. Musalole. Musavereso mkweza mandazi zake amene akumakatenga ndalama kuboma. Musatenge mkweza mandichozi akhala ma agent aboma lilonse kuma CSOs. Boma lilonse amakhala omakatenga ndalama ku OPC ndanyamata awiri amenewo. Nzomweso apanga panopo akutenga anthu ena 10 kuti apite ku China akuti ukanjoya kumene kukadi Malawi muli panzere. Muli panzere omafuta. Musalole zimenezo. Don't allow that. Anatenga mabungwe angapo uku ena achinakalindo kuwasiya akuti popeza anadzudzula kawiri kamenewo. Anatenga mabungwe eti mabungwe kukakumana ku Blantyre kuti asamayankhule zodzudzula mafuta uyu wabwera ndi golidi ndiye kuti ukasondera mazina zote ena asadzudzule ena afe ndiye kuti akusakasaka kuti failo ayitenga kuti akatike mundende Malawi sangaike mundende anthu 21 million ayika mundende ine ndekha koma Malawi musalole zopusa asakubere ni golidi wanu monga idabedwera banki.